Pozdrav društvo, moje ime je Ivan i kao što naziv ovog videa kaže Magic OS 9.0, da li je najbolji i zbog čega jeste, ja smatram da je Magic OS još od 8.0 verzije najbolji, a sa 9.0 preko, naravno, Android 15 operativnog sistema je još više unapređen korisnički interfejs, pa daj da prođemo kroz njega da vidimo šta nam on to omogućava. Ja sad mogu da pokažem šta sam ja odmah ovako u startu podesio, ali da krenemo redom, još samo da napomenem da, pošto imam razna pitanja kako da podesim ovo, kako da ono, imate ovde pretraži i tu kucate bilo šta, evo za navigaciju, puno pitanja sam imao vezano za navigaciju, kako da ovo, kako da ono podesim, znači ukucate samo i onda imate navigaciju tastera i odmah, i ne samo za navigaciju tastera, za bilo šta, imate tu u tražilici i ne morate proći kroz interfejs ukoliko vas mrzi da to radite. Ali evo ja ću sad proći sa vama, preskočit ću ove prve 4 opcije, 5 opcija još veza, pomenut ću samo ovaj dns.adguard-dns.com blokira aplikacije ukoliko ih ima u sistemu, ovdje ih nema, ali i reklame, ne aplikacije, reklame u sistemu ili reklame kroz aplikacije trećih strana. Zatim Honor AI, onda gdje je Honor po meni najdalje otišao. Imamo AI predloge, oni se nalaze u zasebnom folderu ovdje i nije uvijek isti raspored, zato jeste AI. Zatim imamo prevod veštačkom inteligencijom, evo na početnom ekranu, podržani jezici, nažalost nema naših, kineski, engleski, francuski, nemački, španski, italijanski, ruski, turski, malajski, arapski, kantonski. U dogledno vreme doći će, nadam se, i neki jezik iz regiona i možemo bilo glasom, bilo da iskucamo i u tom trenutku da dobijemo prevod, pa ćemo imati svog ličnog prevodioca u neko dogledno vreme. Zatim, sljedeća opcija su magični tekst i magični portal. Ukoliko uđemo u neku aplikaciju, kucnemo i zaokružimo, možemo celu tu fotografiju prebaciti u galeriju ili poslati negdje na mrežu, a možemo izdvojiti tekst i onda tekst samo prebaciti u neku od aplikacija bez da čuvamo u telefonu. Po meni jako zanimljiva i jako korisna opcija. Pametna detekcija, drži ekran uključenim tokom gledanja, pogledajte ekran da biste smanjili jačinu zvuka zvona, prikaži always on ili režim pripravnosti kada se gleda u ekran. I pametna rotacija i automatska rotacija. Dakle, ako bi ja sad okretao se oko stola, ekran bi rotirao prikaz u pravcu mojih očiju. Imamo pokrete u vazduhu. To je već poznato. Evo kako to ide, znači na dole. Ili evo u praksi, ajde da vidimo, da uđemo. Dakle, to je screenshot. Evo sada ću listati. Evo još jedan screenshot, samo da vam pokažem. A ako bih htio da idem na dole, treba bi ovako da idem. I tako idem na gore, ovo je nazad i tako dalje. Evo vidite, sve to radi bez greške. Idemo dalje. Praćenje očiju. Dakle, ja sam kalibrisao, idu brojevi od 1 do 5. Ja pratim pogledom, nakon toga kada se pojavi neka poruka sada trenutno, na primjer, i ja pogledam u nju, on otvori telefon, ako ne gledam u nju, ne otvara. To je jedna od opcija. Druga opcija je always on, što ćete vidjeti sada dalje kad idemo u početni ekran i stil zaključenog ekrana. Ja sam prilagodio always on. Dakle, može biti prikaz na celom ekranu kada je funkcija always on ili uvek na ekranu, prikazuje na celom ekranu, vidi se zatamljeni, zaključeni ekran. Dakle, ceo sadržaj zaključenog ekrana, samo zatamljeno. Može tako da izgleda always on, može da bude klasičan kao kod svih ostalih modela, a može da bude onako kako sam ja podesio kada pogledam u ekran da tada prikaže always on. Dakle, ima sve 3 opcije, pa kome kako odgovara. Kada je stavljeno da bude onako kao kod ostalih Android telefona ili da ceo ekran bude, možemo zakazati, može biti ceo dan, a može biti ovako kako sam ja stavio da bude pametan i kada pogledam u telefon da tada prikaže, ovako nema potrebe da blješti u prazno.
Dakle, to je kada je always on u pitanju. Tu imamo još podešavanje početnog ekrana. Možemo 4x6 ili 5x6 kada su ikone, broj ikona u redu u pitanju. Možemo zaključiti raspored početnog ekrana, automatsko poravnanje. Kada povučemo na dole, možemo da imamo honor tražilicu, obaveštenja ili kontrolni centar, ili nijedno od ta dva. Ja sam stavio da bude obaveštenje i kontrolni centar kao kod svih, znači povlačenjem na dole otvaraju se podešavanja, levom stranom obaveštenja. Tako da to je kod mene uvek podešano na taj način. Tu još imamo potpis na ekranu, ja sam stavio dok živim, nadam se, ovaj Dum Spero, stanje pripravnosti, satovi, albumi, umetnički potpis. Možemo ikone menjati da budu, ja sam stavio da budu ovakve, mogu biti ovakve, znači bez da menjam temu, u istoj ovoj temi biram kako će izgledati ikone. Otključavanje uz slike časopise, mogu odabrati određene slike ili staviti neke svoje slike i svaki put da bude druga slika kada otključam telefon. Tako da što se toga tiče prepuno opcija. Prikaz i osvetljaj. Ja sam stavio tamni režim kao po običaju. Podešavanje fontova. Dakle imamo Honor Sans ili još, ali pored ovih dva imamo još dosta drugih. Ja sam stavio, evo, stavit ću sada Android. Zatim imamo veličinu teksta, veličinu ikona, režim boje i temperature živopisno je stavljeno kod mene, može biti normalno, možemo sami skalirati da bude topla, hladna i da mi prilagodimo kako nama odgovara. Režim e-knjige, kada se čita, imam onaj Bookmate i mogu čitati knjige u tom režimu, ne umara oči, to je kao što ima TLC, onaj Next Paper u tom stilu. Spavanje nakon 10 minuta, rezolucija ekrana pametna, a može biti visoka, znači ona puna 2800x1280, standardna 2450x1120 ili niska 2100x960 ukoliko želimo da produžimo radni vek baterije. Imamo pojačivač, samo još nešto, imamo brzinu osvežavanja, može biti standardna do 60, 120 ili, pošto je LTPO matrica, osvežavanje omogućava ravnotežu između jednačnosti slike i trajanja baterije, dakle od 1 do 120 sam telefon bira. Pojačivač video zapisa, super dinamični ekran, znači super HD, za aplikacije poput YouTube-a, video player i galeriju, također za aplikacije imamo živopisni ekran za aplikacije YouTube, Facebook i Instagram. To je bio prikaz i osvetljaj, prilagođenost oku, ono tu briljira, evo ima ovaj cirkadijalni noćni displej, automatski prilagođava temperaturu boje ekrana na osnovu vašeg telesnog ritma kako bi vam pomogao da bolje spavate, zaštita oči od defokusa, prirodni ton, prilagođenost oku, dinamičko zatamnjenje i PVM koje je na čak 4320 Hz. Ja mislim da niko nema višu vrednost PVM dimminga. Kada su zvuci i vibracije u pitanju, tu nema nekih prevelikih, da kažem, podešavanja, za razliku od Honor Magic 7 Pro koji može podesiti sistemski zvuk. Ovdje može samo da se putem slušalica podesi ovaj prostorni Honor Sound ili ostali zvučni efekti, a kod Honor Magic 7 Pro možemo podešavati da imamo prostorni 3D zvuk ili da imamo dodatni bas u samom zvuku kada je telefon u pitanju. Obaveštenje i statusna traka, magična kapsula, to je ona magična pilula kod iPhone-a kada je snimanje u pitanju, reprodukcija medija ili kada je sat, kada je timer ili šta već, alarm kada je, zatim statusna traka, možemo bateriju sakriti, staviti unutar nje ili izvan nje, možemo prikazati brzinu mreže, isključiti mrežnog operatera, isključiti ikonu obaveštenja,
ili staviti čisti režim da ima samo one najosnovnije funkcije. Ja sam stavio da mi se sve vidi. Zatim imamo aplikacije, imamo i dvojne aplikacije, evo blizanac aplikacija za ovih 6, znači imamo Facebook, Instagram, Telegram, TikTok, Viber i VPS Office. Njih možemo imati kao blizanac i plus možemo imati onaj dualni prostor kada napravimo, samo da vidim, ne ovako, trebam da razdvojim da bi, evo paralelni prostor, ali sada neću praviti paralelni prostor, tako da možemo imati i blizanac aplikacije i paralelni prostor. Kada je baterija u pitanju, imamo režim performansi, režim uštede energije, režim ultra uštede energije, optimizacija baterije, reverzibilno punjenje, procenat baterije, to smo malo pre podesili, pokretanje aplikacija, možemo automatski, možemo staviti ručno, još podešavanje baterije, znači pametno punjenje, radi dužeg trajanja baterije uređaj prepoznaje vašu rutinu punjenja i odlaže punjenje baterije do kraja čim premaši 80%, sve dok ne morate ponovno da koristite. Može biti pametan kapacitet, pametan po znacima navoda da nam smanji kapacitet baterije i možemo da isključimo da nam telefon kada bude u stanju spavanja da nemamo konekciju sa internetom već tek ujutro. To jedino podržavam nekad, mada je kod mene uključeno da bi mogli mirno da spavamo, a ove ostale funkcije po meni su besmislene. Zašto kupujem telefon sa velikim kapacitetom baterije i sa brzim punjenjem ako ću to smanjiti i ograničiti? Tako da je kod mene uvek sve uključeno na max kada je to u pitanju. Kada je memorija, dakle imam 512 UFS 4.0 skladišne memorije. Bezbednost i hitni slučaj, tu može onaj hitan SOS poziv, dakle sam telefon ima tekst i kada dodam broj 5 puta kliknem na dugme za uključivanje i isključivanje i on pošalje tu poruku kao da sam ja iskuckao na brojeve koje sam prethodno odredio. Bezbednost i privatnost, samo da vidimo šta još tu ima, digitalno blagostanje, to je standardno kao kod svih, biometrijski podaci lozinka, to sam preskočio, tu samo treba napomenuti da registrovanje lica, ovdje ima onaj time of flight senzor, dakle 3D mapiranje lica i nemoguće je prevariti ovaj telefon, međutim otisak prsta je optički, nije ultrasonični kao kod onog Magic 7 Pro koji kombinuje dve najnaprednije tehnike, dakle ultrasonični otisak prsta i time of flight 3D prepoznavanje, odnosno mapiranje lica. I imamo standardne Google usluge i imamo korisnike i naloge koje mogu da koristi još neko sem mene. Dakle, što se mene tiče, ovaj model i ova vrsta, odnosno ovaj korisnički interfejs Magic OS 9.0 definitivno je ono što meni treba. Ne znam da li je podešano ono za gašenje paljenja ekrana, to je nikad ne podešano, nisam ni sad ni gledao gdje se nalazi. Opet ću vam pomenuti da kada se uđe, možemo i ovdje pretražiti bilo šta iz sistema, evo, dodirni, znači to je onog tražilica zapravo, a kad uđemo u sistem, ajde vidimo, dodirni, ni 2, nema to, dupli, nema to. U svakom slučaju, kada uđemo u podešavanja, ajde tu da vidimo, ni 2 puta za buđenje ipak ima, evo 2 puta dodirni za buđenje, dakle ima i toga, ovo je samo za buđenje, ali ne i za gašenje, verovatno i toga ima. U svakom slučaju kada se uđe u podešavanja, imamo tražilicu i tu nađemo sve što nam treba od opciju ukoliko ne znamo gde šta stoji. Eto, to je Magic OS 9.0. Ono čemu se nadam je da će doći oni napredni jezici kada je Google Translate u pitanju. Imamo Gemini ovde jer Circle to Search se koristi već koristi kroz onaj magični portal. Hvala vam što ste ispratili ovaj video. Sutra snimam recenziju Xiaomi 14T Pro.
Ukoliko vam nije teško, lupite jedan like i vidimo se već koliko sutra.